nkhani yathu lero andevuza mwayi nkhani zathu nzingati zitatu osati folo ayi folo zimavuta nthawi koma nzitatu nkhani yoyamba tufunsa kuti kodi aphungu simulabada chifukwa tonsefe tagwirizana kuti ndalama zikutivuta ndi alise atengeko pang'ono anyosoleko iwo pamene akambirana kuti ife bwanji titaonjezera ndi tufunsa kuti simulabada austerity measure ini sikukhuzani yoyamba chimeneyo. Chachiwiri timanena kuti mkulukuta moyo sakutaya nthawi akusuntha ndithu kuona apa kusuntha tizizimva bwanji akamasuntha zimenezi ena asunthidwa kale katatu ena kuti zizimva bwanji. Yomaliza ndimene tikunena kuti kuma councilku kukhala kukupita ma 5 billion ndeti naona ndithu anduna ona maboma ang'ono ali busy kuyendera amene kukakumbusa kuti kuno kubwera ma 5 billion izi zomapanga transfer kuti munthu analakisa kumpitisa. Let's not be transferring failures and problems. Tikuzimva bwanji tikuziona bwanji ndi nkhani zimene tifuna tikambirane mazulo buno. Tiyambe nino nomwe yoyambayo. Yes. Sasa ayambe azanga ayambe nguni wa chabwe. Newspaper yathu ya the Malawi News inali aonetseni yathu front page ya the Malawi News panali nkhani imene atolankhani athu anapita kukafufuza ku nyumba ya malamulo ndipo amati akawafunsa zokhuzana ndi kuti kodi ma MPwa amatenga ndalama zingati ndiye tuonkhesere ndi 229 imene nambala ya ma MPs ya Tsopano kuti ndalama zimakwana bwanji kukhala ngati amadumpha ndiye poti atolankhani anapeza njira yawo kupita malo osiyanasiyana kuboma ndi maofesi ena ndi kukafunsa ndithu information imeneyi ndiye zikupezeka kuti ayi ndalamazo anthu akutengapo ndithu ndalama zambiri chifukwa kumeneku ku parliament MP wina aliyense amalandira salary basic salary imeneyo ya 2.3 million kwacha pa mwezi 2.3 million pa musunge imeneyo 2.3 ndipo iwowa amalandiranso allowance ya mafuta ya 1.6 million pa mwezi 1.6 million. Kenaka amalandiranso a house allowance ya 580,800 kwacha. Amapasidwa chauffeur and security allowances yokwana 528,005 kwacha. Ndipo amalandiranso utility allowance ya 414,480 kwacha. Ndiye mumati mukaphatikiza kasalale kokako ka 2 million mukaphatikiza anthu aja onse 229 ayi ndithu kumafika mpaka na 1.2 billion pa mwezi. Koma mukaonkhesera pamodzi ndi ma benefits a munthu mmodzi kumafika ndithu 5 million yotenga MP pa mwezi. Ndiye mukaphatikizira kuti nambala imene alili anthu 229 kuona kuti ndalama zambiri. Ndefunso nkumati ifetu tinamva kuti ulendowu timange malamba. In fact ngati ndikukumbukira bwino aboma kumozera mwa president ananena kuti ngakhale nduna zawo achoserako 30% ngati mukumbukira. Yes. Yeah? 30% yawo ku allowance awo za mafuta achosawo ncholinga chonena kuti yayi pamene tikumva kuwawa bwanji timve kuwawa tonse. Timve kuwawa tonse anachosako 30%. Kwa pamene tikutero ukhala ngati kuti the executive branch of government upanga zina uthenga wake ndionena kuti timange malamba si nthawi yakudya ino. Koma ku nyumba ya malamulo zikuoneka ngati kuti ndi nthawi yaphwando. Chifukwa ngati wina akunyamuka ndi 5 million pa mwezi mukaphatikizira mabiliyoni amene ajawo akupita kungo just for monthly package ya ma MP. Nanga kuti ziko likhalapo nanga kuti ma sacrifice tikwane nawo kunena kuti sense ntanda kuti zithupyas kodi kuti muzingo ndife tokha ndi misonkho ndi zina zoterozo koma zikafika ukuku kwa ma members of parliament zikuoneka kuti khangati kuti nosakupanga nawo. Ndiye nkhaniso imodzi imene usamapiri pachigwa ndi nkhani ya galimoto. Chifukwa galimoto amawapasa ndithu ngongole ya 50 million kwacha MP mods pano kuti yayi zinthu khangati zakwera ndiye 300 million. So 300 million MP mods
kuti agule galimoto and kundalamako zikuoneka ndithu almost theka iyo tikuzabweza ndife amisonkho so kumati kukhala nkumaona nkumati kuma malawi wake uti oti tisigawana motero ndiyambe motero chabwino andevuza mwayi aliyense amafuna ndalama zabwino sitingabwere pano kunena kuti ife time zatana kuti ationjezera ndalama tikana sitingakani kaya ndi aziphunzitsi sangakani kaya ndi sitingotogwira ntchito kamboma sangakani we all want good money but nkhani ndiyo kuti kodi ndalamazo tikhoza pasana liti motani pamene tikunena kuti dziko la Malawi likudusa mavuto azachuma ndeteni tifuna aujena mwanamveka ali busy kuti akonze chuma kuti chambeso kuyenda bwino ndiye kumakhala kuti tiye tisasakaze ndalama zimene zilipozi zimaoneka ngati kuti tonse tikuyankhula zofanana komano ukamaona mmene akukwezerana enawo umazaona kuti awawa kukhala Malawi wake yemweyi kapena Malawi wina that's why pamene anthu tumazakhala tukambirana kukhala kuti chuma cha dziko chikuyenda bwino aphunzitsi akulanda ndalama zabwino madotolo akulanda ndalama zabwino apolisi akulanda ndalama zabwino kenaka ma MP kumapeto nati kodi aliyesali bwino ifeso akula kuti ndizikonzezatu palibe amene angadandaule koma zimaoneka kuti iwo zawuzo chifukwa chokuti mwina ndi ntchito imodzi yokhayo imene ili nkuthekera kuti amakambirana okha ndalamazo nkuvomerezana ndalamazo nkulandira ndalamazo ikafika nthawi imene iyi pamene mmaona chimvano cha mavu choninga pamimba aphungu satsutsana akamakhala akambirana zokuti kodi ma allowance yawo akhala motani ma benefits awo akhala motani amakambirana okha pamene aphunzitsi alibe mwayo kuti akhoza kukambirana kuti aphunzitsi a primary a secondary kaya apolisi kaya aziyandana ndamazingati zimene zamakambirana ndi kwina iwo sakhalako now pamene pakumakhala nkhani pamenepo mwachitsanzo mmene amakambira angoni wawo ukatenga kuti aliyese phungu aliyese panopa ali 5 million better off than he was that's 1.1.45 billion pamwezi kungwapasa zapamwamba kenaka khazikhazi iyayi magalimoto ya 50 siyoyenera phungu 50 million iyayi achepa magalimoto adula kwambiri amagula toyenaso kunja ama duty free amalowa aulere samalipira even isonkho apa ndama ndakufuna zigula aliyese ya 300 million Malawi kwacha that's 68.7 billion yoti tingwagulira magalimoto aphungu athuwa then mazati hang on a minute chuma chake chiticho economy yake itiyo nthawi yake itiyo inoyo panopa kodi inuyo pamene wina aliyese akudikira kuti chuma chichende bwino inuyo simungadikire nkhani ili makhala pamenepo kusisanje itonse sitiyakhala aphungu nyumba imene mujamu muzulo anthu 229 we understand that koma amene akhala kunjafe nafeso ndife ndi anthu ndife Malawi amene tikudula sonsonko amene wowo kodi pamene ena akulandira ngati zimene zikuti aphungu akhoza magulidwe aphungu mmodzi 500 ujeni 300 million mtengo wa galimoto mphunzitsi azigula galimoto ndalama zingati chabwino ndi ati anzawo maujeni makhansala azigula magalimoto you see so tikamayang'ana nkhani imeneyo tisiyang'ana moyang'ana dziko lonse yes we all want good life but pamene anthu ena akusonkha ndalama zawo because misonkho ija timasonkherana banda atise pang'ono lizikayendetsa dziko kuyendetsa kumpoto kuyendetsa dziko kuno ena azitapako 68.7 billion otangogulirana zimagalimoto za mtidzi are you sure galimoto ya 50 million yes chabwino magalimoto adula koma ka 50 million kochokera ambiti timagwira zochokera mai 100 chakuti all 100 chabwino times koma 300 million probably half of that money salibira ikha kuti hayi imeneyo takukhululukirani chifukwa choti inu ndaphungu athu amene mukutipangira so pafuta kwenikweni ndi pati ndalama azachuluka kwambiri nthawi inoyi chifukwa ine nditamfunsa wina amanena kuti 50 yo inali ngati mtengo wa galimoto tingoyerekeza madirazimu nthawi imeneyo 50 yo imakwana 50 imakwana ndithu ka galimoto kabwino kamng'amba koma pano zinthu zicheza kwerano zafika 300 so zakwera kwa phungu ikhali ndifunsa kuti nkhani yakuona pati ndifanire manena kuti ndanga mphunzitsi amene nyumba yake so yakwera amene chimanga chakwera tankwezera salale tanganizira kuti nayeso zinthu zasintha apolisi nawonso ma civil servants in general taganizira why should we just all of those them tingogontha mutu kuti maphungu yekalasi ofunikira phungu yekalasi because tikufunika panakali chuma sichikuyenda singachite support ma expenditures ngati amene wawa that's why namba ndi ujeni disclaimer kuti sisanje inemo kuti 2030 ndikhala busy kuti naneso nkalowe momwe mjamu
chifukwa kuoneka kuti anzathu akudya mapwefupefu zona utaze ndona mapwefupefu zona amfumu ndipanga zotheka mkalo wa 2030 mukalo wa 2030 ndichita zotheka ndoli pa 2030 zakhala amanyuzipepa alembe awanda msisha nafike polemba zakhatira chosa allowance ya galimoto aya tsoto kubwera ife alembe kuti awanda msisha 2030 ino simufuna amfumu wewe mucha mwabwino amfumu wewe mucha na mtu gamo tafia nene milioni amfumu ino yanu janjanza mazingati angoni wa zona olo 50 siku kwana so ade yangoni wao kulia dafika mfiri yangu wao mimi yasinzia kutoka kwa yangu ngabia mimi yasinzia kutoka kwa kwani futala ndani lanu odi na ile yani mbona ngati hawa yeah, but on a serious note all we are saying is kandrama kochepa kamene kali kumene koko tendizigawana bwinobwino tonse aliyense azitakuona kuti nayenso kamwe kanga kakusinta siti kuchepesa ntchito ya aphungu timayima palaini kuwavotera ndi anthu ofunikira ifake timanena kuti olemekezeka komano honorable in that honorability if there is such a word can you also consider the people amene akumvaso mavuto panopa afumu kamene mamweyo tabwereza ndalama zija ayi ndalama zija tabwereza ndalama zija ndingozi chulaso chifukwa mwina adzaona ngati ndi sanje anene poyamba pali basic pali basic salary MP wina aliyense pamwezi 2.3 million kwacha kenaka tupita pa fuel allowance 1.6 million kwacha wina aliyense pamwezi kenaka house allowance wena mmene wakwera musakwe naso ndikuti mpanga mwina ndi ujeni wa automatic price adjusting house allowance 580,000 kwacha 800 kenaka chauffeur and security allowances ya 528,000 imene yonso nangati mukalipire magadi ndangati amalipira magadi 200,000 300,000 samampasaso gadi yamangolandira 50,000 mwinaso kenaka ndiye pali Tsopano ya utility allowance 414,480 kwacha. Now our moderator ine nimafuna ndilowere motere kani tinayamba pakanthawi even pamene timakweza chiwerengero cha ma MP kufika pa 229 panali ka debate ndithu andi nkhani imodzi imene tinkanena njonena kuti we understand the logic yonena kuti tikhale ndi ma MP 229 koma even pakhomo kodi tonsefe tili ma ambitions we have got so many ambitions koma munthu umakhala so realistic ndikapezedwe kako umanena kuti ineyo panopo ndifuna nditapita ku Dubai ku holiday koma umati ukaona nthumba kuti nditati ndipite ku Dubai ndikuti sindikabwerako olomene kakhala pa ndegepo fuka sindikakwanisa yopita kakhale ku hotel komanso ana satha kupita ku sukulu so because of that Dubai yo ndoma muchita project kuti koma in 3 years time I'm sure ndikhala ma savings okwanira ndizatha kufikako ndimaona ngati kuti ma ambitions athu nthawi zina ngati dziko sagwirizana with the reality on the ground nthawi zina ngati dzikoli mmene ananena a president pachamanena kuti this is not time for feasting tichiteka break pang'ono chabwino tichiteka break pang'ono ndi program ya the hot current ndi ngoni wawo komanso andevuza mayiwi timayenera kuti talemekeze timayiwala anthuwa a serious enterprise nakudulani azofunikira ayi timakamba ndikuti a serious enterprise zalemekeza pitirizani timanena kuti nkhani tidayamba pakanthawi kunena kuti inde timakhala ma ambitions tufuna tikhale ndi aphungu ochuluka kapena tufuna tizipanga motere koma at the end of the day mmayenera kuona capacity revenue chifukwa what will end up happening is mmapezeka tisona now you are taxing people to death ncholenga chonena kuti mpeze ndalama kuti mupange expenditures za boma koma mukakhala kuti muli mnyengo yovuta ngati timafunika kuti tonse tizikhala kuti aliyesa akuchosako ena aliyesa akuchosako kuti pana zinakhala kuti zili bwino nakafuna kugwiritsa ntchito gamo ta 100 million koma futi sizili bwino oloka 120 ndinene chisanzo china chofuna kuti anthu adziwe apo panali MP ena Antony Masamba amene kanda kunchinja pena cheni anazabwera kunena kuti ife bwanji ma MP bwanji ma allowance nawa inu anthu anamunjikira amakamba nkhani yonena kuti pamene boma yukamba nkhani za austerity measures ifenso bwanji kumbali athu
tionese kuti nafe tapanga sacrifice ndalama zina komatu sizinathe bwino. So zimene amanena zija zachimfano cha mafu kunena kuti ikafika nkhani ya ndalama ikakhala nkhani zolandirazi pamakhala kuti palibe wa DPP, palibe wa MCP, palibe wa UDF, palibe wa UDF, onse amakhala chimfano. Ndanena chimfanocho nchabwino mukamakhala kuti mukambira pa nzeru zofuna kupitisa dziko lipasogolo, koma ikakhala pa nkhani yokhuzana ndi chuma zokuti muzike nthumba mwina pena muziyambaso kuganizira how this country is bleeding. This country is bleeding. Anthu akudandaula zinthu sizikuyenda, not necessarily because kuti mwina usogolo walephera, is too early, koma nkhani ndionena kuti the status of affairs chuma chathu ayi obanda, anthu akumva kuwawa. So mukamamva kuwawa, anthu akamamva kuwawa, asogolere nawonso amayenera kuti aonese kuna kuti being sensitive, nawonso akuonesa kuna kuti akutengapo gawo kukhala limodzi ndi anthu. Amfumu pamene tikunena kuti tikubweresa misonkho ina ndicho linga chokuti tithandizire boma kutolera ndalama komanso tikonze chuma, anthu amakhala ololera kuti yes tipange zimenezi pamene tikuona kuti tikuteteza ndalama zimenezi chazi alese nkumakhutisidwa kuti tikatolera ndalama zija tikuzika malo amodzi, ndalama zija ndizizi zokatumikira wina aliyense. Kwa pakakhala ngati pali akantundu kagulu kena kake kanthu kuti ikoko ndekali special kuti zimene zikuchitika mziko mmene momo ngati ku Goshen, ku Goshen nthawi ya ujeni miliri ya kwa Igupto kuti umakhala kuti kwina konseko kuli miliri ku Goshen sikumakhala miliri, anthu amaona kuti awawa so aujeni athu aphungu athu anaka zimene ndanena andisi kuti ndikudana ndi masalari zawo ndi mastructure zawo ndi zimene zilili mmene momo mukhala ndimene analembera m'mapepala mwawo, koma kumatha kumadzindikira kuti panopa ngakhale ine ndikuyenera kuti ndidye malofu awiri a bread, koma panopa mwina titha kudya chinangwa ndikudikira kuti zinthu zikayenda bwino ndizadya malofu awiri a bread. So for me it's just the timing, for me it's just the sensitivity pa nthawi imene tikudusa moyo. So zinazi anakatha kumazimisa kuti akamanena zimenezozo akakayima pagulu kumanati akuluakulu tivale zilimbe anthu azina kuti yes anthu awawa adinawonso akutengapo gawo ndi cholinga chokuti tiseve ndalama. So tisakhale ngati kuti pali kagulu kena ka anthu kakhoza kumaphangira pamene ena akuvutika, ena akulirira kuti ife sitikufuna chibwino chigalimotocho, koma ife tikungofuna kuti tikhale ndi kandalama kuti titha kugula kachakudya, tikhoza kulipira malo ogona, nkutumizana ku sukulu. Amene onso tizawaganizira pamene tikuwaganizira enawo malingana ndi kusiyana kwa ntchito zosiyana bwana, ntchito tivomereze ntchito zosiyana adi nditu zina zimene anthu timaziona ngati nzopheka, anthu amandana ndalama zambiri kuposa amene akugula kwambiri. Koma nkhani yayikulu ndiyo kuti kodi mu nthawi inoyi pamene tikunena ngati dziko kuti tabwesa misonkho ina yanyuwani cholinga choti tipeze ndalama, kodi ndalamazo tikazipeza tizilipira zinthu zitizo andi zimene tikuzilipirazo as priorities? Is that fair? Are we being fair to everyone else? Makamaka amene akugwira ntchito zimene zikudulidwa misonkhozo, because amene akudulidwa misonkho akwena azikutisidwa nawo kuti pamene aphungu agulira na magamoto a 300 million, ife ku company kwatonjezerako ka 100,000, ife atonjezerako ka 20,000, ati sizikhala nkolirira koma osati kukhala ngati kuti koto ife anzathu ndi odala amene ali nyumba ya malamulo anthu 229 kuti iwo atha kumanjoya pamene tilatonse tufinyika. Imene iti imalizetu malingana ndi nthawi. No, imene ita imaliza. So what we are saying is kuti sitikuti tikudana nawo, koma tikunena kuti pamene akudziunjikira yes ataonanso kumene kuchokera misonkhoyo tamala badani tungofusa kuti simulabada kuti ena ake mwina sanga kwanise vino kugula kachakudya kulipira renti pamene mufuna kugula ya 300 simulabada mukakhala 2029 simungatsutsane kuti aya bwanji izambe 2026. Komanso ma MP ambiriwa mawu amene amagwiritsa ntchito kwa anthu nthawi ya kampeni amanati ndifane kutumikireni, ndifane kutumikire dziko langa, ndifane kutumikireni, nde umadabwa kuti kodi umene ndi utumiki. Tsopano ambiri ma MP ambiri akasiya UMPO sizimayenda, koma zinthu zikuoneka kuti nzandalama chimafuta nchani bana kupeza ndalama zambiri ndikugwisa kuzogwisa ndikulankhula bwino zosiyana ndikulankhula bwino ndikulankhula zilipo zina zakuti zililachoka nyumba ya malamulo kuti muzione pano pazofesa chisoni kumadaba kuti 5 years imene munakhala nyumba imene muja maphamwa amene aja adayenda bwanji ndege papa so kagwisidwe ntchito ka ndalama iti faika anthu ananena kuti tikwena makhala ndi maphunziro kuti kodi tikakhala kuti pa nthawi imene tapeza ndalama fa moyo
mmene mulungu adaupangira imazafikapo nthawi inakwe munthu umazagwirako chenje Izona umazagwirako kachenje fanya kati manati 15 minutes of fame. We all have got our 15 minutes of fame. Umazachukako umazapanga okena kake kuti kandrama kabwera nthawi imene ijayi ngati sukuziwa ndi maloto aujenacho maloto afuma Farao kuti zaka 7 zachokolola zambiri ndi zaka 7 za njala adauza kuti pamene mwakolola zambiri sunganikoni chifukwa zikubweranso zaka zina 7 za njala ndi chimene zasunga papati zachalo nthawi ya njala ija. So anthu ambiri sitimaziwa kupanga manage 7 years of plenty, forgetting kuti there's gonna be another 7 years of nothing, man, of zero. Kungonjezerapo sovenepo anthu ambiri amati akakhala pa maudindo amene aja amasintha lifestyle. Nde kumapezeka zonena kuti tsopano ayamba kukhala ndithu moyo osakaza. Tazionapo ndithu anthu onena kuti mpaka na azibambowa ndithu kuti zibwezi chani ndalama kumangogawa kwa atsikana mtaunimu ndi zina zoterozo nkuiwala zimene akunenazi kuti 5 years imatha. So nkhani itu nja kumapanga invest pamene muphunzitsa dziko kuti anthu pangani invest inunso ngati asogolera inunso ngati ma members of parliament tawapangani invest. Ndalamazi zimafunika kasukulu kake, zimafunika kuzimvesa kuzigwisa ntchito kake chifukwa kupanda kutero uthakulira. Chinanso ndale zathu za MP zimakhala zosaukisa andi kusaukisa kwakeko anayamba nkhedo menewo ndomwewo ma MP anayamba ndale zija zomati iwo azioneka ngati Father Christmas. Kuti aziti pena paliponse pali maliro waponya, pena paliponse pamene wina wangonena kuti chata waponya. Pamene amazazindikira kunena kuti anthu akufa kwambiri mmuzi muno account yatha. So nthawi zina samakhala realistic. Ndipo chinanso madabo kuti kumaziko lingayende, because to be fair, if you can't manage your own finances, how do you expect to manage the finances of the country? Abana kunyumba kwa MP mama wa anthu amakhala afika kale ndeo atereka ati muchingolo kujesa anthu amangokhala kodi mukuzatani kunyumba kwa MP basi ande kuti afuna mwiti aje nsima. So tikuyenera kuti mbali zonse ifeso amene tinavotera MP ife tiziziyo kuti MP tinamvota azitani silingamakaje kunyumba kwa MP Daily. Even by extension, you know, even chikhalidwe chathu chomakaja kwa munthu oti munthu iye waferedwa ife fulani kamujereso imene madana nayo kukhaliza kwa mtundu wanji ndapita kumaliro kwa mangazi adakali nathamangisa nyamata times atayala panzere nathamangisa nawo za times simukudya nawo ino muzathu waferedwa pambaga mwalya ndi muuni palaini mkutamwabye. No, Chief, and I don't agree with that. Timazaganiza mwina make mosokole somebody didn't plan. Yes, ona. Mtu waferedwa ndi mpase business ikagula za kuja ndipo zimene muone nazo nzona ndithu. Ileso pena pake ntakhalapo nsogolerwa mpingo. Nanena kuti session clerk. Kodi chali chifukwa chani? Session clerk. Kupeza kuti asogolera mpingo tukafika 12 kolo kumaliro. Yes. Kenaka tiphikire chakudya. Madimanda nkuku. Why can't we go after anthu ena kuti mpaka uche ni rate ya uche ya fanta. Yes. Anthu tachoka nyumba zathu. Why can't we eat? Ndi chifukwa chani tufuna uyikisa burden maka ntawuni ngati muno anthu akuvutika kale. Koma all I want to say is chikhalidwe chimenechi chakhuza Malawi mu magawo osiyanasiyana and umphawi wina umene timaona mdziko muno, trust me, it's a combination of our cultural values. Exactly. Well said. Zikhalidwe zathu zina timayenera kuzikhala basi, not being disrespectful ndife anthu kuti ndi chikhalidwe koma zikhalidwe zinazi chief, we need to sit down ngati chichi chomakaja kumalirochi munthu umakhala kuseri chonchi ukwanza kwaferedwa basi unyamulana ndi ana ako makaja kumene osaphika kunyumba kwanu panje. So seriously guys, you burden somebody. And nthawi imeneyo ndikuti oferedwawo akulipiranso bilu yokuti munthu wafayo. Yes. Anali kuchipatala. That's right. Akulimbana ndi za bilu, akulimbana za coffin, akulimbana zonena kuti atani pali zima logistics ambiri amene akulimbana nawo. Ngati ungathe kuthandiza by not eating their food kuti ena ochokera kutali kwambiri ndapena ngaji ndikuti mwalira nawo anthu chamwathandiza koma ayi ndithu kuchita mpaka kudandala kusuma ata anati khazika ninja lamalira kwa uchi mafumu kunyanyala sana je nkhuku nkhuku muzikaje kumaliro mafumu tisafike pamene mafumu tineti amene ndi Malawi tisafike pamene ifa uyu ngwapa mavuto yes ya mfumu
mpasiwa pamene papa munthu mzana kulira wabale akazikhala busy umayang'ana nkhuku zoti adya anthu ena ake kuti angochoka paseli pa nyumba zazize ndizeni so muona kuti zimene zimazipanga transfer olo kuti nthawi zinawo zivomera kuti uyambala ndi anthu kuti chino chisinja usiyambala ndi anthu isaziya mfumu pena pake tiziganiza kuti zona awi munthu uyu timusenzesenso mtanda winawo so chimozimozi kunyumba kwa MP mene kwachera manduku amanduku inene migolo yatiitwa mfumu wina anandiuza kuti anakachitotenga nkhuni anamanga kanyumba ka nkhuni ndi ngolo ndiye mmamawa umabwata autereka ndi anthu amambofika 6 koloko yes angamweti kunyumba kwako kusatani kwakuche teire nde azipungo akamalirira ma allowance nyumba ya muzida ndaula kapena akamathawa mu constituency ndeti zida ndaula chifana amathawa utawa nanga maibanda akazikwalisese asanga kwani atende sanga kwani ola hezera akatwa atende sanga kwani wina mwene zesi zobwera anthu mama 5 yes koma abeti mafuna titsindike kunena kuti nthawi zina ma MP wa timawalakwira wabereka wekha wana 6 ndi ukapempha school fees kwa MP aliyesi abereke amene akwanitse kukatani waphunzitsa osati andiphunzitsira MP atabwera odi timafuna none ndi olemekezekawo school fees yandivuta ya mwana iwo pobereka ukatuchire mwana ukata akulipirira MP iwo ndo yambala ndi gulu komatu tiziuzana kumazafunikira koma you know these are the conversations amene malai muno timaopa kumakambirana tizikamba ngati ufuna kuti dziko lathu lisinthe tenaso kusintha kachidwe ka zinthu zathu anthu atakukoloka mphiri mukumbukira ndikunena kuti kodi maina muzikhala mphiri akamana iye simani achonjo atata mati iyayi tiziuzana akuluakulu tikamapanda kuuzana zinthu sizasintha chifukwa zomwezi zomanyengererana dziko lathu silimapita pasogolo chifukwa timafuna zinyengererana zinthu zoti sikwena zinyengererana we must be tiziuzana zizipweteka kumene chikakupweteka munthu abwana chopempha tu chima chosamanyazi chima chosaulemu sungamakhale kumapempha so there are some conversation when you staying in malo kuti mwangozi izachitika ndithu ngozi chokanimoni imene kuchama pezani malo ena ake mukamale malabwino chifukwa mmene muchamu takhati kumauzidwa mapiri yayi mphepete mwa madzi yayi zimakhala ndi ngozi zake zimene zizi chonde tate ndizimvirana ifenso eni mbumba timati eni mbumba eni mbumba kuwauza atsikana anyamata pamudzipo kuti aliyense pano osangokhala too excited kuberekana iya zuvuta ndo zofena iya ankola akandilipirira school fees zimene zwayi inde anawo ni mphaso mano sikuti munthu weka ungakanira kukhala nawo basi kwauza kuyaya akulu pamudzi pano ati ndachonde iya pamudzi pano chonde ati ndwansana wachabe sana wachabe ezona ngazito kwakhazika pasi nosalebwere pano aliyesa abereke mwana amene atsota mkwanitsa osanena kuti akandirerera mkulu saba base busy amankulu town wina tubanja la chizungu dakanikatu ali aizi sikwanitsa bwera apa extended family asapanga nawo azungusapanga nawo why are you paying for your cousins kena ku uniform sopo ali aya yabamba kodi muonera indi program ya the hot case chita so break ndi yemo kani ya chiwiri ndi ya cabinet reshuffle kulokota moyo sapo sewira tiambe ndinu okay ileyo msanapite kuma details kwambiri chimene ndidanena apo mbuyo mundanena kuti president asamaope kuchita reshuffle cabinet yachi mpaka 5 years abale akakhala kuti palipena pake pamene sakuiona bwino andi nthawi meja tinkaita kunena kuti kodi abwana oloti mudamapanga mamawa masana madzulo palibe vuto koma pamapeto pake tifuna tione zotsatira kuti mwayichuna ndiye kupereka kwa anthu zimene anthu akuyembekezera chifukwa kumbukirani ichi anthu amasankha inu ya bwana inu ndamene maziwa anyamata amene mukubwesa acha ifisitu wadziwa MP ijali minister mpaka kuyanga ndere ku ministry kuyanga ndere adakhala kuti akutha ola akamanja ndere sitingada ndauli koma pena madaba kuti uyu mankhwala ake waika bwana mbotolo abona sakumona bwanji kuti uyu ni mphepwa but where you performing fine I mean kuyanga ndere nanga ndi sakwena kuti uzazifua zimene masipsira koma chimene timapempha ndicho kuti anthu aja mukabweresa
azipanga kuti anthu tiziona kuti munthu yagwira ntchito mmene tikunena moti amalawi tamasankha bwana uja anthu amene akwasankha akwadziwa ndiye amalawi adasankha iwo so iwaja akubweretsa anthu amene ayanjana nawo masomphenya akudziwa kuti amalawi akufuna kuti tiapangire izi nde chonde inu khalani apa muzipanga izi so bwana uja akakhala kuti wayiona after mwina ndi masiku angati I don't know nkona kuti iyi sikuyenda mmene ndikuyendera atakuibakasha bwana wisisa sikani tiye ndiyambe sokwera mozimozi so taonapo apapa ndithu kangati kuti ano kachitatu kuti mukachitatumo ena asunthamo ndithu katatu and within 3 months yes anthu ena asuntha katatu ena adakalima positions omweyo so the thinking is paja bwana nkana kuti kuzikhala ti maripoti kuzitani adakuisanja pena mwina ndinsanga ena sanambe kupanga deliver but maybe akazakhala zana no I think uyu atha ukamenya bwino apo uyakhuza ukamenya bwino apo uyakhuza ukamenya bwino ife chimene tikudikirira ndicho kuti tifuna tione dziko la Malawi likutukuka likuyenda bwino zimene munalonjeza Malawi zikutheka nkhani imeneyi ikumaoneka kuti anthu akumayilandira mosiyana alipo ena amene akuchita hold this school of thought imene wakamba wanda kunena kuti ife tione ngati coach wa mpira amatha kuisintha nthawi zina kumulowesa player anthu mati ndi yemwe koma akachinya anthu amati chikwechi chimawerenga game anthu koma ikakhala kuti yaluza timu ija ndikuuzani kwa chimene amakhala m'mavuto so what we are hoping is kusintha kumeneko bwana kusintha kumeneko Mr President ndikusintha kumene kuti athandize dziko la Malawi koma pali maganizo ena amene sitingapange brush off sitingachite ignore ayi ganizo lina likumakhala onena kuti kodi akamawa achosa terekeza ngati agangatawa paliso achipungu amene achosa agangatawa 3 ministries achipungu so also 3 ministries kodi mene government machine ali makhalira munthu 1 month ndiyo kwanira kuti unganene kuti wainvesta ministry yonse wayamba mpaka na kufika ponena kuti anthu anganene kuti yayi uyu asakhalewo kuti wakhoza kapena walephera within those weeks kapena is a bit too early so pali mathoughts amenewa okunena kuti mwina ikumakhala too early munthu asanakhazikike chifukwa 1 month idu chiministry chimakhalira chachikulu maministry nawa ndikuti even sunafika ulo mafairo ena mwina so just quarter of orientation upeza zona tuwasuntha wapitaso kwina is this not going to affect efficiency ya government tikamakhala kuti kusinthanisa anthuwa komanso iweyo amene ukusunthidwa uzimva bwanji chifukwa kusunthidwa kuchapa malo pena uthamaona ngati ndiwe dolo komanso kuli mbali ina uthamaona kuti kodi mwina ndi vuto angosuntha ine ndi zangayi ndi vuto kapena ndi anthu ena akumanenanso maganizo ena ngati amenewo koma to wrap it up nkhani ndionena kuti kochiyo amene in this case nda Professor Mutharika kanyamata awasintha every week kandi chani koma dziko likakhala kunena kuti it is delivering chuma chikuyenda forex mati tswa makanika uchi kuti akutheka people will not care about those things koma ngati izi zitapezeka zikuchitika choncho koma on the ground nkhani yake ndiomwe anthu kulira chimozimozi kenaka anthu azati are you sure mukudziwa zimene mukupanga so pali ma dynamics amene ndimafuna kuti tisachite so ignore koma otherwise ife tikuwafunira zabwino ndipo kwambiri nkongonena kuti tiye tikankhe dziko lipite pasogolo mukuonera program ya the hot current tichita break pang'ono tikabwerera nkhani ya CDF ikuyenda bwanji tibweranso posachedwa mukuonera program ya the hot current amene tikuyamika kwambiri Series Enterprise akutilemekeza kwambiri CDF yes over to you andunaona maboma ang'ono Ben Pili ali busy utamanga I think the last 2 weeks ali chigawo chakumwera kuno kuyenda boma ndi boma kwakumbusa anthu aja kuti akula kubwera 5 billion the 5 billion imene ikabwera tenti khala okonzeka kuyendesa ngama imene and akhala kuperekapo zitsanzo zokuti mbuyo mutakhati kumaona kuti mwina munthu DC wapalamula district yakuti kumpanga transfer kumpitisa kwina kaya wina waka kukhuzidwa khanga kuti mwina kukumbidwa mlandu kuti khanga tamapanga zakatangale kumpanga transfer kumpisa kwina ndama limene sigwira ayi yoti zipanga transfer failure transfer corruption from one district to the other can we please make sure kuti we are watertight nde kumayimisa anthu aja mauza kuti tanenani pano kuti sizaba ndalama anthu ayi sizaba tikugwirizana pano why is he doing that because he knows kuti iyi ndi signature program yawo yokuti ikapanga deliver ma 5 billion amene wakalandira ma council amene wawa ndi kumphulisa zinthu ndekuti anthu atama kuti iyayi zinthu zikuyenda bwino
padali nkhani inaso imene idachitika mati mlani ngoyipanga ali kunsanje yes anazapereka chisanzo chokuti atafika umene kuja 9 o'clock anthu ena asanafike adalawo ndi amalata kumulanje azati mulanje anthu ena asanafike bwanji adali munjira ali munjira kuchokera kuti achokera mmakwawo khangati anthu ambiri amakhala mblanta yamuno amangochita commute kumapita umene kuti amalata ngati nthawi imeneyo munthu sudabwere kuntchito ndeziko zokhala bwino muzingokhala kunoko kuti muzikhala kufupi ndi office kwanu malo kwira ntchito pamene anthu azitanthauzira kuti ayikhangati anduna amene akuti alisa zikagwira ntchito kumudzi kwawo. That's not what he said. Panali ka clip kena kaka unfortunately I think imene makonza program tinango iwala kuti apase anyamata akuti akasewere, but the bottom line is he was encouraging anthu kuti azikhala kufupi ndi malo ntchito. Komanso tiye ni ma councils pamene amalawa kuti khulupirira koyamba kuti tilandire ma 5 billion amene wawa tiagwiritse ntchito mmene tagwirizanirana. Moti ya benefit anthu anayisokoneza amati chani? Yes. Amati boma lukuti aliyesa azikagwira ntchito kwawo. Sanatero. Umene ndatulukira so maziwa beba makhala anthu ena abe amene amakhala kuti afuna kungopanga push agenda yawo. But sometimes it's amangowesa ndale chilichonse. Chimativuta nchimene choto. Kanga ndimamudikira nzathu kuti akangophuluza pakuti. Isona basi nkhali khala imene yoyo. Wanyoza we watukwana wakuti yakoti zimatipindulira chani. Tufuna kumanga dziko. Pofuna kumanga dziko tizigwirana manja kumakankhira one direction. Yes. Tinakhala pano. Kujia kulimbana ndi parliament kuti yayi asire na 5 billion. Chonde tumachita una kana mandi zilondapita kwa ukacheza kwa munthu wina wachikulire mdziko muno. Ndi akuzanena kuti anzano achama chita kunyemulika pa mpando. Akudolomudakhala ngati kumene sitheka imene. Muna sitirola pano. Munkauza kuti munkauza ma MP. Olomudakhala ngati kumene. Mutakhala ife sitirola. Atatu ife adatunda. Ma MP adatunda. Si awagwera mbuna. Ndi amatani munthu wakulu. Munthu wakulu kuti obanda watu amachita kuzukira pa mpando. Akazati sitirola kuti kodi iwe uli teacher. Chino chake chima kupasa mphamvu. Ayi koma kulikonda dziko lathu. Kulikonda dziko lathu. Nde tinali pano kumanena kuti inu mukumane anthu anakunena ni aujene akuma district. Anthu awasanga ndosaphuzira. Anthu asanga ikwanise 5 billion ife nkumati give them a chance. Athakutukula dziko. Ndiye ndrama ija ibwere. Ndiye kumene muzika itafuna. Kapena atitira mafuta. Ochokera ku plant yakupita kuzomba. Kapena ku plant yakumulanje. Zimenezo. Amatenga kuti mafuta. Zimenezo. Afumu. Wamba fuza. Ada wakula ku plant umagwira chilo mulanje. Amatira mafuta amaitenga kuti. Masala yake mboma. Commuting every day from mulanje. Commuting every day from mulanje to from plant to mulanje. Plant to nsanje. Ano. Yes, palipo. Amakagwira chilo kusanje. Kusanje. Ati nkontenta sanga. Plant kunsanje. Ndela kanisa. Kuma anyways, ngani ndonena kuti kumbuyoku panali ma audit amene achitika ma district councils angapo ndipo some of them performed very miserably. Ningoti most of them performed very miserably. Ndalama zimabedwa ku council. Kungoti malayi muno nthawi zina timachita focus kwambiri kwa awa andalewo. Koma alikonso anthu ena uku matisi. Kwambira matisi wo ndi timu yawo anthu akudya ndalama. Ndiye tikunena kuti ndalama yachuluka. Chonde musaone ngati kuti above the law. Anolamano ba. Makanso anolamano ali 5 billion ikumwera. Ikwera 5 billion. So chonde ndalama muzayisanza. Igwirisani ntchito bwino ndalama kuti kudera kumene mugwira ntchitoko anthu atukuke. Madera anthu adziwe kuti kuna unali anthu okonda dziko. Ndipo ife tizayenda ndipo tapempha benefit. Tikhale ndi program yapadera. Tizungulire kumachita monitor amene ikugwirira ntchito ndalama imene 5 billion. Ndipo iwo amene akuchita bwino kumalengeza kumaonesa kuti komatu number 1 ikuoneka kuti so far ndi district yakuti akupanga zotere. Koma satizipikisana kuba amalawi chonde love your country. Ndi program ija ya kulondoloza amapanga aliponje amapati budget tracking. Yes. So imene yo I think ikoza maunika ma council wakuti ma 5 billion atafika kuti akwenda bwanji. So funikira zimezo. Yeah. Ndalama isiya khando. Ndipo pakwenda okhala a president Mutani kananena kuti ayike ndondomeko zabwino. Ma guidelines abwino. Chifambi ndithu pando samala ena anu akale manu. Yes.
abana 5 billion is a lot of money. It is. Mukona chifanya na anthu amakangana pakati. Ndali kuti yaya amata igwire ndame ina shine nditu. So nthawi yatithera mawano maliza. Tenti zilikonda dzikoli. Mukati muone nkhani yathu yoyamba ndi nkhani yathu yomaliza zikufanana. Yes. Kufanana kwake nkodena kuti tenti vomere kuti chuma cha dziko lino sikuti chili pabwino kwenikweni ayi. Ndiye pamene tikulimbana ndikonena kuti tikonze ngati dziko chumachi nkofunika kuti tikhale ndi umunthu komanso tionese kulikonda dzikoli. Pofunika kunena kuti tinene kuti lero ayi pitsayo sitidya tentisaje. Anthu tikamene lero pitsa tisaje tisikhala kuti nditonse. Sizoti wozitiuza kuti pitsa tisaje iwe kuseniko ulipize. Ukulu kuti auche ni pitsa ayi sibwino ayi. Dzikoli tenti zilikonda. It's not about the president alone. Arthur Peter Mutharika alone cannot change this country. No. Afunika kuti wina aliyense Malawi achite ntchito yake. Inu ku parliament tachita ntchito yake. Ku judiciary sikueleza kamba za judiciary. Yes. Anthu akudandaula kuopya Yes. ndi nkhani za ku judiciary. Yes. Zina umati kuzimva kumati majaji ena majaji oti mwina timawadziwa. Kumanya kuti ndi omwe koma nkhani zake zosakhala bwino. Titukula bwanji dzikoli aliyense kupanga plunder this country. Ine amfumu ni wakonda kunena kuti manyazi osada kuthera limodzi lokha uzikhala nalo. Koma nzathu kunyumba ya malamulo muzati kazikugwira kukanyazi kamodzi kuti zimene tikupanga mabazi akulu anzathu kunjako akazimva. Anzathu mina kuvutikira ife tikuvutika nawodi kanyazi kamene kukakutherani. Ndezovuta tizikutchulani kuti ndinolemekezeka chifukwa muzena kukhala ndi nyazi. Komanso pamene tikusintha ino amene amuthalika akudalirani kuti mukhale nduna zawo. Amuthalika awo nde panopa I think adaziwa kuti amalawiwa amathakuza ku bandula. So akuyang'anisisa kuti iwo akuziwa kuti akamaliza papa ndio kuti akha kuti president amaliza. I think afuna kutuluka mu bwino. So mukapanga za masewera ife tikukhwirisira kuseri. Kuti khwiya chaya Mutharika chaya because dziko lathu lizipita chitsogolo. Sitingamangwenda malamodzi amodzi. Komanso ino amene mukulandira ma 5 billion ikandichita chilichonse mchimake osakhala kudula mimene mukunenera kuti kuchita kuchalirano kuti akazanga kubwera 5 billion Nyumba ichatimaliza tisake malo. Yang'anani malo muzimu tikufuna tigule malo awiri atatu timange ma town houses ndama zake sizimenezi. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya The Hot Current. Ndine Brian Banda ndinandi bambo Wanda Msisha komanso awayana chunga kufikira sabata yamawa tingoti makoma nonse and goodbye.